Bealaí chun Oibre an Próiseas. An cuid is tábhachtaí ar dús. I bromid leat ar de bhealach chun Oibre, chun carú leat, fostíocht, I lúnt nó I dachas I rúnach a aimsú. Conas a hacaíimiid leat mar sin. Tar éis gur críochnú tú an seisiún ar líne seo, I broig ifigach servísí fostíochta leat chun taú leat feag d'aistear. Cad é de chéad céim eile. Déanfaidh an tifigach servísí fostíochta de phlean gol chun cín persanta a crothú agus a cóin tú leat. Déanfaimid teangmháil lena céile an son. Déanfar cruinnithe rialta a thocrúdait chun afranú a dhéanamh ar de phlean gol chun cín persanta. Cuirigh an tifigach servísí fostíochta ólas ar fáildait faoin na tacaíochtaí a tar fáil chun carú leat obair a aimsú.